Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, apa kabar pemirsa? Tani di kota, semoga sehat dan bahagia selalu ya. Amin. Di video kali ini, tani di kota akan coba berbagi tentang pertanyaan yang masuk ke tani di kota. Pertanyaan-pertanyaan yang masuk itu biasanya ada ilmunya, karena begini pertanyaan itu akan datang dari masalah yang dihadapi. Jadi biasanya itu realita masalah yang ada di lapangan. Nah, jadi jawaban-jawaban pertanyaan atau dari pertanyaan-pertanyaan itu akan dapat diperoleh jawaban yang mudah-mudahan dapat memberikan solusi masalah yang nanti terjadi di lapangan pada prakteknya. Dari pertanyaan itu, Tani di Kota akan mencoba menjawabnya apabila kami memiliki ilmu atau pengalamannya, insya Allah kami akan jawab. Tapi bila kami belum punya ilmunya atau belum punya pengetahuannya atau pengalamannya atau referensinya, ya kami nggak berani jawab. Nanti malah salah. Kita memberikan informasi yang salah kepada pemirsa. Nah, untuk itu silahkan pemirsa tanya di kota bila memiliki pertanyaan atau komentar atau hal yang perlu didiskusikan, silahkan gunakan kolom komentar di bawah ini, karena itu akan menghidupkan uh, interaksi, apa pertukaran ilmu dari pemirsa, mungkin juga dari kami, kita juga pengen tahu pengalaman-pengalaman teman-teman peternak yang lain, mungkin yang jauh lebih senior daripada kami, yang lebih berpengalaman kami juga perlu tahu karena itu nanti dengan ada pertanyaan itu bisa kita diskusikan bisa jadi informasi yang mungkin bermanfaat bagi kita semua bagi kami bagi komunitas sekalian sehingga bisa beternak dengan baik dan benar dan punya referensi yang banyak mengenai berbagai metode peternakan atau berbagai masalah yang timbul di dalam beternak ayam terutama ayam white leghorn yuk kita ikuti video ini jangan di skip siapa tahu ada informasi yang terlewat dan kita bisa lihat dulu yang ini ada pertanyaan yang masuk ke tani di kota beliau menanyakan ayam DOC nya sudah divaksin bos bagaimana dengan yang satu bulan dan dua bulan apakah sudah divaksin juga karena saya takut kemarin saya beli ayam saya pelihara ayam 70 ekor ayam kampung mati satu persatu. Sekarang lagi musimnya virus. Dari pertanyaan itu kita bisa urai satu persatu. Beliau menanyakan. Yang pertama, apakah DOC-nya sudah divaksin? DOC itu adalah ayam yang baru menetas. Baru 1 sampai 3 hari itu biasanya oleh para peternak disebut DOC. Jadi benar-benar ayam yang masih baru yang belum Uh, biasanya belum dikasih obat macam-macam. Nah, kemudian yang kedua ayam yang satu bulan atau dua bulan yang beliau tanyakan apakah sudah divaksin juga itu. Jadi ayam yang memang sudah mulai belajar sebagaimana ayam yang normal apakah sudah divaksin juga. Kemudian dari situ beliau menjelaskan mengapa beliau menanyakan masalah tentang vaksin karena beliau khawatir bahwa beliau pernah beli ayam kampung sebanyak 70 ekor Mati satu persatu, dan beliau mengira bahwa matinya itu karena tidak divaksin semua. Nah, ini yang perlu kita cermati, bahwa sebagai peternak, kita harus menyadari bahwa vaksin atau tidak divaksin itu adalah salah satu metode yang dipilih oleh para peternak. Nah, Vaksin itu, atau tidak divaksin, itu merupakan juga hanya sekian dari banyak proses yang harus diperhatikan oleh para peternak. Jadi, yang eh begini yang kami maksudkan, bahwa bisa jadi ayam yang sudah divaksin lengkap sekalipun, dari kecil sekalipun, tapi bila penanganannya keliru, tidak berdasarkan ilmu atau referensi yang benar, bisa jadi dia juga mati. Karena tadi salah penanganan, bisa jadi kandangnya mungkin bau, kandangnya tidak terkena matahari, penanganan pakannya juga kurang tepat, minumannya tidak diperhatikan, banyak hal. Jadi itulah makanya sebelum beternak, penting sekali untuk mengetahui segala macam seluk-beluk tentang ternak. Berilmu dahulu. Kaidahnya adalah selalu kita ketekankan bahwa kita lebih baik berilmu dahulu sebelum beramal. Karena kalau sudah terlanjur seperti kasus beliau ini, beliau sudah beli 70 ekor ayam kemudian tidak tahu cara penanganannya mati satu persatu dan beliau langsung hanya tahu satu solusi bahwa itu mungkin gara-gara tidak divaksin. Nah, padahal bisa jadi ada ayam yang walaupun tidak divaksin itu bisa tetap sehat, bisa tetap bisa tetap produktif seperti yang kita lakukan di tani di kota. Seperti yang pemirsa tani di kota lihat bahwa ayam kami di sini sehat-sehat. Padahal kami hanya menerapkan mungkin minumannya kali. Kemudian kami juga gunakan brew untuk meningkatkan imun. Apa itu brew? Insya Allah kita akan buatkan konten khusus mengenai mengenai brew itu. Kemudian bagaimana supaya makannya lahap? Kita gunakan juga enzim. Uh, kita gunakan juga buah naga. Kemudian supaya penyerapan pakannya baik, kita juga guna, gunakan enzim. Enzim itu ada dua: ada enzim untuk petelur, ada juga untuk pedaging. Karena kami melihara ayam petelur, maka kami gunakan enzim petelur. Enzim petelur juga, insya Allah, kami akan buatkan konten khusus mengulas tentang enzim petelur ini. Semuanya dibuat dari bahan-bahan alami, dari buah-buahan, dari ikan, dari gula aren, dari air, bahkan airnya pun air hujan. Jadi, semuanya kita gunakan bahan alami. Itulah metode yang tadi di kota pilih. Kami tidak berani mengklaim bahwa metode ini yang paling baik, paling benar, paling cocok, karena bisa jadi metode yang kami gunakan belum tentu cocok digunakan oleh pemirsa karena mungkin uh, beda jenis ayamnya, beda uh, keadaan alamnya, dan banyak faktor yang membedakannya. Jadi, pesan kami selalu. Pastikan mengetahui persis metode apa yang dipilih. Kalau sudah memilih metode dengan alami ya, tahu apa kelebihannya, apa kekurangannya, apa hal yang perlu diperhatikan di situ. Kemudian juga metode dengan obat-obatan jadi dari pabrikan, dengan vaksin, dengan antibiotik juga perlu dipahami apa kelebihannya, apa kekurangannya dan apa yang perlu diperhatikan. Pastikan itu dan selalu pertanyakan. Jadi Apabila kami memiliki metode, silakan pertanyakan saja. Apa apabila hal ini tidak masuk akal atau kurang dimengerti, silahkan dipertanyakan. Kita sama-sama berdiskusi. Kami juga belajar. Kami juga masih dalam tahap belajar. Kami juga dulu bertanya-tanya kepada beberapa guru ada juga yang melalui online ada juga beberapa yang melalui referensi ada yang melalui tatap muka dan itulah kami bersyukur bahwa kami bisa belajar kepada beliau-beliau ini semoga ini juga jadi amal jariah bagi guru-guru kami karena dengan ilmu beliau kami bisa mempraktekkan kemudian kami bisa berbagi mudah-mudahan ini bisa bermanfaat bagi kita semua jadi kesimpulannya jawaban dari pertanyaan tersebut adalah sama seperti yang kami sampaikan kepada beliau lewat WA lewat teks bahwa ayam tani di kota dari yang kecil sampai yang besar tidak divaksin. Kami memiliki metode sendiri untuk beternak ayam. Dan alhamdulillah sekarang ayamnya tetap sehat dan tetap produktif seperti yang kita saksikan bersama-sama. Demikian video kali ini semoga memberikan manfaat. Silakan yang belum subscribe klik subscribe. Like apabila dirasa tayangan ini bermanfaat. Silakan komentar apabila ingin dikomentari atau diberikan saran atau ada yang hal yang perlu dikoreksi, silakan. Kami terbuka untuk itu dan kami sangat berterima kasih. Akhir kata Jangan lupa selalu bersyukur. Mulailah bersyukur dari hal-hal yang paling kecil sekalipun, sehingga hal besar akan datang pada kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.